araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo. Küçük kamyon Leo. Küçük kamyon Leo yolda gidiyor. Kvadrokopter de onu havadan izliyor. Harika bir atlayış. Leo'nun kasasından bir şey düştü. Kvadrokopter, sen de fark ettin mi? Aha. Oo. Bakın, ekskavatör Scoop parçayı aldı. Burası Leo'nun evi. Asansörle evin 2. katına çıkıyor. Buranın hali de ne böyle? Aa. Oo. Oo. Yerde bir sürü çöp var. Leo, elektrikli bir süpürge yapalım. Aha. Kvadrokopter de evde neler olduğuna bakmaya geldi. Yuvarlak bir süpürge yapacağız. 2 tane tekerlek takalım. Sırada fırça var. Çöp haznesi. Yana 2 tane kapak. Hava filtresi. Ve sonunda motor. Peki akü nerede? Aa. Akü olmadan elektrikli süpürge çalışamaz ki. Sanırım kvadrokopter akünün nerede olduğunu biliyor. Oo. Scoop, Leo elektrikli bir süpürge yapıyor. Bulduğun sarı parçayı ona götürelim. Scoop, aküyü Leo'ya ver. Artık her şey hazır mı? Leo, onu çalıştır.
Aha. Vay, bakın. Elektrikli süpürge yerleri temizliyor. Scoop, korkmana gerek yok. Artık Leo'nun evi tertemiz. Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey, Leo geliyor. Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo, Leo. Küçük kamyon Leo. Bakın, Leo Junior oyun parkında geziyor. Kasasında neler var acaba? Birisi yola çöp atmış. Onu almalıyız. Nereye gidiyorsun Leo? Çöpü şimdi kim toplayacak? Anladım. Bir sokak temizleme aracı yapmak istiyorsun. O da çöpü temizleyecek, öyle mi? Bu harika bir fikir. Hadi parçaların hepsini birleştirelim. Kabin, 2 tane koltuk, konsol, direksiyon, kapılar, ve tekerlekler. İkisini bu tarafa, ikisini de diğer tarafa takalım. Ve bu da aracın sinyal ışığı. Bu temizleme aracı çöpü nasıl temizleyecek? Öne 2 tane fırça takmalıyız. Hadi onları gidip bulalım. Aha. Burada değiller. Çiçeklerin yanında ne var? Dikkatli ol Leo. Fırçalar işte burada. Hem de 2 tane. Hadi onları götürelim. Oley!
İşimizi bitirdik. Artık gidip yolları süpürebilirsin. Bir araba yapmak için parçaları bulmak gerekir. Leo ve dostları bu iş için harika bir ekiptir. Hey hey hey! Leo geliyor! Tekerlek, tampon, motor alıyor. Parçaları kasaya koyuyor. Leo! Leo! Küçük kamyon Leo. Leo evden çıkıyor. Ne oldu? Oo. Leo güneşten korunmak için şapka takmış. Bugün çok sıcak bir gün. Herkes dışarıda. Robotlar derinin yanında top oynuyor. Leo da yeni bir araç yapacak. Hey robot, topu yakala. Leo getirdiği parçalardan ne yapacak? Bir dondurma arabası. Dondurma arabası beyaz olacak. Oo. Bu bir dondurma makinesi. Çamurluklar, Aa. kapılar. Dört tane tekerlek. Ön tampon ve arka tampon. Radyatör ızgarası. Ön farlar. Güneşten korunmak için 2 tane tente. Hoparlörler ve plastikten kocaman külahlı bir dondurma. Ki herkes bu arabanın dondurma sattığını anlasın. Dondurma arabası hazır. Robot, arabayla gezmek ister misin? Hadi bin. Arkadaşlar bakın. Bu bir dondurma arabası. Hepinize dondurma ısmarlamak istiyorum. Ama dondurma yok. Üzülmeyin robotlar. Leo, bize yardım eder misin? Dondurma yapmak için süt gerekiyor. Ve tabii ki külah. Lifty'nin dükkanına gidelim. Merhaba Lifty. Aa. Tabii ki Leo. Süt ve külahları alabilirsin. Teşekkürler Lifty. Oha. Dondurma makinesine süt dolduralım. Külah da hazır. Robot, hadi bakalım. Dondurma yaptık. Kırmızı robot, nereye gidiyorsun?
Çilekli dondurma mı istiyorsun? Çileği makineye koy. İşte çilekli dondurma. Alın bakalım. İyi iş çıkardın Leo.